un po' più di un anno fa vi abbiamo salutato dallo stadio Domiziano un po' più di un anno fa per in occasione del Now We Move con una canzone memory e vi abbiamo mostrato anche il nostro modo di muovere ora nello stesso stile vi salutiamo per il ventennale per l'anniversario dei vent'anni dell'ISCA per l'anniversario del 20es dell'anniversario ora in una stessa o in una stessa o in un'altra stessa salutiamo con la memoria Silvia Pietrantonio Ettore Palazzi Alessandro Alcantarini Move Andre a te la parola Ciao Bye Andre Hi My name is Andre De La Roche I'm a choreographer dancer and teacher I just want to wish a happy 20th anniversary and say a big hello of course to Morgan Skirkevi who is the president and Saskia Tomat-Benedict Long live ISCA Long live sport Long live dance music culture it all blends in together I sent some photos with Richard Chamberlain who is a famous actor and the famous dancer Carla Fracci Italy loves ISCA Bye bye A night brought a sound from the pavement As the moon lost her memory She is smiling alone In the lamplight The witchy leaves collected my feet And the wind begin to moan I feel I'm alone in the moonlight I can't smile at the old days I was beautiful day I remember the time I knew what happiness does Let me live again Every street man seems to be a paralyze Oh whoa what happiness does look Oh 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 Sous-titrage ST' 501 ... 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